Mis on 4K? Mida tähendab 4K digitaalne kino? Lähme juurime. Traditsiooniliselt on kinodes filme ikka näidatud 35mm filmilindi pealt, nagu see siin. Kaasaegsem võimalus on aga kasutada digitaalset kinoprojektorit. Siis jõuavad filmid kinodesse kõvaketta peal või laaditakse üles serverisse hoopis läbi interneti. Me oleme siin Supernova kinosaali projektsiooniruumis ja see siin on 4K projektor. Vaatame, kas saame pildi ette. Digitaalses kinos on kasutusel kaks pildiresolutsiooni standardit, 2K ja 4K. Sõna K tähendab kilo ehk tuhandet. 4K puhul on siis tegemist ümmarguselt 4000 piksliga pildi laiuses. Piksel on kõige väiksem infoühik digitaalses pildis. Kui me vaatame 4K pilti, siis on üksikud piksleid väga raske üksteisest eraldada. See tähendab, et 4K kinos saab istuda ekraanile lähemal. Digitaalse kino puhul tähendab 4K pilti, mis on 4096 pikslit lai ja 2160 pikslit kõrge. Ehk kokku on ühes kaadris 8,8 miljonit pikslit ehk 8,8 megapikslit. 2K tähistab pildiresolutsiooni laiusega 2048 korda 1080 pikslit. 2K resolutsioon on 4 korda väiksem kui 4K. Kodudes olevad Full HD televiisorid suudavad näidata pilti suurusega 1920 korda 1080 pikslit, mis on peaaegu sama suur kui 2K digitaalne kino. Kui aga võrdleme 4K pildiga tavalist Eestis nähtavat televisioonipilti, siis seal on piksleid vaid 720 korda 576. See teeb kokku 0,4 megapikslit. Järelikult on 4K video kvaliteet ligi 22 korda teravam kui tavalisel televisioonipildil. Kõige paremini saab sellest erinevusest aru aga loomulikult siis, kui lähed ise kinno ja vaatad 4K pilti oma silmaga.